Nou res debout, nou res debout, bann kamarad. Nou pou ena enn minit de silans an memwar enn gran madam, enn gran madam ki finn Chair Commonwealth, ki finn ena enn regn de plis de 70 an, ki finn kanmem mark listwar di pei, Lil Moris, me Langleter osi, an memwar defint Renn Elizabeth, nou gard enn minit de silans. Mersi, bann kamarad. Kamarad, premie de trwa ti ransegnman, li mo bizin donn zot, se ki ena boukou transpor ankor bloke dan sirkilasion. Mo eskiz mwa pou bann kamarad ki pa anba markiz ki pe tomande, malerezman, nou bizin limite dan grander markiz ki nou mete, e mo eskiz mwa pou bann kamarad ki deborde andeor pe al lor semin. Mo deplore osi, e mo'nn koz sa taler la avek kamarad sekreter zeneral, mo'nn remarke kan nou anrout isi, lapolis pe blok loto, pe aret loto enn deryer lot pou tcheke. Nou pena problem, nou tchek loto. Me selman, nou konsider ki alor ki le Parti Travayis pe fer enn evennman zordi, nou ena lapolis pe fer roadblock, mem moman, dan mem landrwa, nou deplor li. Me kanmem, nou salie kolaborasion lapolis isi pou sa levennman la. Kamarad, li inportan nou sitie zordi dan ki kontex le Parti Travayis pe organiz sa levennman lor SSR, lor listwar SSR, lor so lavi, lor so leritaz, lor sa ki li'nn donn pei, e ki nou, nou, o sein di Parti Travayis, nou pe kontign flanbo la pou ki laprosenn zenerasion pran flanbo la. Me nou kone ki tou pe fer pou blok Parti Travayis. Tou pe fer pou anpes Parti Travayis akonplir sa ki li bizin akonpli. Parmi bann ki nou bizin fer, se vremem bour Jugnauth avek MSM deor, wi. Parmi. Me nou pena zis sa. Nou pena zis sa. Nou ena osi pou rekonstrir sa pei la. Rekonstrir sa pei la pou sa bann zenn la, pou sa nouvel zenerasion, pou nou zanfan, pou zanfan ki pou ne. Se pou sa ki Parti Travayis, mo redir li, apartir so renouvelman so lexekitif dan nou kongre, le Parti Travayis est en marche vers l'hôtel gouvernement. Nanye apar Bondie pa pou kapav blok ousa aret Parti Travayis. To kapav ralanti nou lamars enn tigit, petet. To kapav blok nou larzan pou ki nou pa kapav fer evennman. To kapav blok kof Ramgoolam e Parti Travayis larzan. To kapav blok nou kont labank. To kapav remet kes lor Dokter Ramgoolam ki pou al Langleter Privy Council. To ralanti nou enn tigit si to le, Pravind Jugnauth. Me aret enn roulo konpreser, pena sime. Parski nou lafors, nou lafors, ki li Parti Travayis, ki li Dokter Ramgoolam, nou pran li avek zot, lepep. Nou pran li avek lapopilasion. Nou inspirasion, se zot. Nou bi, se zot. Nou ti ena enn plan etabli. Lexekitif, kongre, nou'nn fer nou kongre, nou'nn renouvle lexekitif Parti Travayis, 400 manm, 200 dimoun ladan nouvo, zenn, madam. Deziem parti, nou'nn met nou biro politik dibout avek enn bon melanz de zenn e bann ansien avek lexperyans. Nou'nn gagn nouvo sekreter zeneral, taler zot pou ekout li. Nou'nn gagn madam ki ansarz nou Women's League, ankadre avek nou ser Stéphanie Anctil, madam Amrita Boulaki. Nou'nn gagn nou kamarad Bichouk, enn zenn dinamik. Parfwa tro dinamik mem, mo tir so zorey. Me se lazenes, so vizion, li nouvo portparol, ankadre avek tousala. Nou ena nou kamarad Sidney Pierre, nou ena nou kamarad Fabrice David, nou ena nou kamarad Ehsan Juman, ankadre avek bann dimoun ki ena enn degre dexperyans. Zame nou pou fini aprann. Akote sa bann zenn la, mo'nn sit enn de, ou ena Dokter Ramgoolam, Arvin Boolell, momem, Shakeel Mohamed, ansam, nou ankadre sa lekip zenn la, pou ki latranzision fer, pou ki larelev asire. Donk, Parti Travayis pe get sa dabor. Nou pe get sa dabor parski samem nou priyorite. Apre nou a gete ki bizin fer. Me nou kone, kamarad, nou kone, nou sali li trouv dan rasanbleman. Lespwar sa pei la trouv dan regroupman deryer le Parti Travayis. Sali sa pei la pou tir Jugnauth avek so group de koronpi, avek so lekip de mafia ki pe fini tou institision, ki pe fini nou lazenes, li retrouve deryer le Parti Travayis. Le Parti Travayis bizin lead, pa par fezer. Nou pa fer fezer. Nou pa tap lestoma. Me nou dir kan le Parti Travayis o pouvwar, ou lestoma ranpli, ou karay roule, ou zanfan travay, roulman dan pei. Me kouma MSM o pouvwar, sintetik dan pei, institision fini, Pravind Jugnauth an lakwizinn met partou. Se pou set rezon ki nou bizin disiplinn, travay, le 20 sirkonskripsion, e zordi, kan mo get lafoul zordi dan Kewal Nagal, kan mo get lafoul ki ena zordi, apre lafoul ki nou'nn tire dan Trianon, mo dir pena dout. Solda Parti Travayis ar bann zenn ansam. E nou lev nou pavion. Nou lev nou pavion. Nou akeyir nou kamarad sekreter zeneral, nou kamarad Ritesh Ramful. Ena enn madam pou donn enn zoli bouke avek enn zoli bizou a kamarad Ritesh Ramful. Bann kamarad, avan mo koumanse, les nou apel kikenn. Enn mamzel pou ofer enn bouke a le prezidan di Parti Travayis, kamarad Patrick Assirvaden. Mersi. Mama, depi la ki ou trouv lafoul. MSM pe dir ki Parti Travayis inn fini. Kan ou get sa lafoul la zordi, lerla ou a dekouver ki nou finn rezerve pou Pravind Jugnauth. Sa lafoul zordi la, se zis enn reklam sa. Fim la pou zwe. Fim la pou zwe biento. Bann kamarad, zordi, se enn loner, se enn fierte ki mwa, antan ki nouvo sekreter zeneral Parti Travayis, mo pe gagn lokazion pou pran laparol pou nou selebre laniverser nesans nou gran patriot, enn gran tribin, le père de la nation. E mo bizin remersie le dokter Navin Ramgoolam. Li finn donn lokazion a la zenes di Parti Travayis. Li finn donn lokazion a bann zenn di Parti Travayis dan zot langazman anver le parti e anver le pei. Mo bizin osi remersie bann kamarad di parti, bann ex ki ti dan komite exekitif, bann kamarad ansien ki ti dan biro politik, zot inn fer le sakrifis e zot inn fer plas a la zenes di Parti Travayis. E mo bizin aplodir zot pou sa. Mo kone bann zenn an vef, bann zenn anvi ki Parti Travayis al delavan. La rajeunisman di Parti Travayis pou pran letan ki bizin pran. Me mo kapav garanti zot ki sou le leadership de Dokter Navin Ramgoolam, le prosesis de rajeunisman di Parti Travayis finn deza koumanse, bann kamarad. Nou ena, mwa mo swe, kan mo get sa nouvo lekip la, mo swe ki avek sa dinamism de bann zenn e avek le sazes de bann senior di parti, ansam, lame dan lame, nou get enn sel direksion. Avek determinasion, nou amenn le Parti Travayis dan lotel gouvernman. Zordi, nou pe selebre 122em laniverser nesans enn gran demokrat, enn gran vizioner, enn dimoun de la tranp de Mahatma Gandhi, enn dimoun de la tranp de Nelson Mandela, ki finn ena enn vizion pou so pei, ki finn get lwin, ki finn pran le rele de sa pei la pou liber le pei de nou bann tribin tel ke Maurice Curé, tel ke Emmanuel Anquetil, tel ke Régis Chaperon, Dokter Ahchendie Djiwoo e tou bann lezot tribin ki finn ede. Zordi nou bizin fier ki nou finn ena enn per de la nasion ki finn dres direksion le pei. Zordi, malerezman, kan nou gete ki pe arive dan lepei, nou pe viv bann moman difisil. Mo kone, kouma mo finn dir, bann zenn interese an gran nonb zwenn Leparti Travayis. Me mo fer enn lapel a bann zenn travayis. Enn zenn travayis bizin konn listwar so parti. Enn zenn travayis bizin konn konba ki nou bann tribin di Parti Travayis finn amene pou sa pei la. Parski kan ou konn zistwar, kan ou konn konba ki ou bann tribin, tel ke SSR, Sir Seewoosagur, finn amene pou lepei, ou pena drwa, ou pena drwa kit ou parti ou ale. Ou bizin res touzour fidel anver ou parti. Ou bizin res touzour lwayal anver ou parti. Se sa enn vre travayis. Per de la nasion, Sir Seewoosagur, finn donn tou bann zanfan sa pei la ledikasion gratwi. E ti ena enn rezon, parski li ti anvi ki sak zanfan sa pei la, pe inport so kominote, pe inport so relizion, pe inport kot li sorti, li gagn sans egal pou li kapav gagn ledikasion de kalite. E li malere, li malere, bann kamarad, kan nou trouv kouma MSM pe inplimant sa sistem ledikasion ki nou ena zordi la. Li pa posib. Ena inegalite dan sistem ledikasion ki pe done zordi. Li pa posib. Dane an zane, nou ena 25 a 30% de nou bann zanfan ki eswe. Li pa posib ki nou ledikasion vokasionel pa reprezant, pa donn lokazion sa bann zanfan la pou zot kapav reinvant zot, rant dan lemarse di travay. Ena enn gro travay pou fer. Paran sitann dekouraze, zot pe tir zot zanfan dan lekol piblik, pe bizin met zanfan dan lekol prive. Ena enn gro travay pou fer an seki konsern nou sistem ledikasion. SSR finn fer de sort, kan ti ena konsiltasion lor konstitision, Sir Seewoosagur finn fer de sort ki dan lakonstitision ena bann provizion neseser, inportan pou garanti ou drwa. Drwa sak sitwayin dan sa pei la, pe inport so kominote, pe inport so kouler, pe inport so relizion. SSR finn fer de sort ki liberte sak sitwayin sa pei la respekte. Malerezman, seki ou pe trouve pe arive avek MSM, extraordiner, du jamais vu. Zordi, seki ou fer dan kat kwin ou miray dan ou lakaz, pe trouv sa lor laplas piblik. Zordi, dimoun, bann zenn sirtou, gagn per, ena enn frayer pou kapav exprim zot dezakor lor politik gouvernman. Atansion, trap par kole, met dan selil, ferme enn nwit. Kot nou pe ale, bann kamarad? Zot bizin reflesi. Zot bizin reflesi ki tou sa konba ki SSR finn amene pou lepei, pou tou dimoun, zordi, tou sa konba la pe tom alo e inn ariv ler pou nou dibout ansam, lame dan lame. SSR finn fer de sort ki dan lakonstitision ena bann gard-fou pou ki bann institision sa pei la fonksione an tout indepandans. Pou ki sa bann institision dan sa pei la donn enn limaz kot dimoun ena respe. Malerezman, gete ki pe arive. Gete ki pe arive ek nou parlman, bann kamarad. Panse, dan parlman, nou, bann depite lopozision, malerezman, pe anpes nou koze, pe anpes nou defann zot drwa. Sa ki pe arive dan sa pei la. Get lapolis, get lapolis. Nou ena, dimoun pena enn sou konfians avek lapolis zordi. E nou ti ena enn institision laprezidans. Enn institision inportan, enn bizou dan nou konstitision. Zordi, avek MSM, mem laprezidans finn trene dan labou zordi. Get sa pei la, kot inn vini. Si SSR ti la zordi, so larm ti pou koule, li ti pou dir, se pa sa, se pa sa eritaz ki mo finn kite pou mo bann zanfan. Dimoun bizin realize kot sa pei la pe vini. Bann kamarad, mo pa pou tro long, me zot bizin realize. An 1982, apre tou sa konba ki Sir Seewoosagur finn amene pou nou, pou nou bann zanfan, pou nou bann gran dimoun. Me li malere ki lepep finn rezet le Parti Travayis an 82. Avek regre. E erezman, erezman pou lepei, an 83, dimoun inn realize. Dimoun inn realiz erer. Me selman, kan MSM vinn dir ou, dan lezane 80, se zot ki'nn amenn mirak ekonomik. Samem mo dir, li inportan ki lazenes sa pei la lir listwar. E listwar pou dir ou, listwar pou dir ou, si Sir Seewoosagur Ramgoolam pa ti enn vizioner, si li pa ti konn, si li pa ti sign le konvansion Yaoundé, si pa ti sign konvansion Lomé, dan lezane 80, kan Jugnauth pran pouvwar, ou pa ti pou gagn enn reveni garanti lor disik. Se sa reveni garanti lor disik ki'nn permet pei devlope. Si SSR pa ti pran desizion pou amenn zone franche dan pei, dan lezane 80, pa ti pou ena indistrializasion sa pei la. Fer bien atansion, ou bizin konn listwar ou pei e pa bizin les ou ladverser anbet ou. Se sa ki mo dir ou, inportan ou lir listwar ou pei. Bann kamarad, mo'nn dir an 82 ki finn arive, malerezman, an 2014, Parti Travayis ankor enn fwa dan lopozision. E zordi, dimoun pe realize, dimoun pe trouve zordi. Samem dir ou, Sir Seewoosagur inn donn nou ledikasion gratwi, konn servi ou lespri, get divan, pa get aster la. E get zordi ki pe arive dan lepei. Pourtan, pourtan, nou ti ena enn lider, nou touzour ena enn lider, an la personn de Dokter Navin Ramgoolam. Enn gran demokrat. Zordi, dimoun pe sagrin. Pena konparezon ant sa tiokra la ek nou lider, ki enn gran demokrat, pans lavenir nou pei. Zordi, zordi, si sak gran dimoun, si sak zelev pe vwayaz gratwi dan bis, lekonomi ki sak fami pe fer, bizin realize, parfwa nou pa realize, gras a Dokter Navin Ramgoolam. Zordi, si sak travayer sa pei la, sak individiel sa pei la, pe kapav al divan Equal Opportunities Tribunal pou defann ninport ki zot drwa, diskriminasion kont zot, se gras a Dokter Navin Ramgoolam. Zordi, zot bizin realize, lalis la long. Nou osi, nou'nn pas dan difikilte. Nou osi, nou finn gagn kriz finansier an 2008. Pa bliye, triple shock, dimoun realize. Petet dimoun pa'nn soufer antan osi ki zot pe soufer aktielman, parski nou ti ena enn leadership an la personn de Dokter Navin Ramgoolam a latet di pei. Bann kamarad, Mesaz ki mo pou pase, mo'nn dir mo pa pou tro long. Mesaz ki mo pou pase, bann kamarad, inn ariv ler ki ansam, tou dimoun, tou kominote, tou nou bann kamarad dan tou kwin lil, nou desann, nou travay sak pous terin, nou travay sak kwin sa lil la, nou travay sak vilaz, nou travay sak lavil, nou travay sak parti nou pei, sak sirkonskripsion. Nou retourn sa pei la dan direksion ki SSR ti anvi, ti swete. Se sa nou lobzektif. E nou bizin kapav retourn le Parti Travayis o pouvwar. Nou bizin kapav, mo'nn dir, nou ena enn gran demokrat an la personn de Dokter Navin Ramgoolam. Sou so leadership, ansam avek so lexperyans, parski sa pei la kot inn vini zordi, pa ninport kisannla kapav diriz sa pei la. Ou trouve tiokra ki'nn fer sa pei la vini? Li inportan ou ena enn dimoun de lexperyans. Li inportan ou ena enn dimoun ki finn deza Premie Minis sa pei la. E pli inportan, li inportan ki ou ena enn dimoun ki fer Pravind Jugnauth tranble. E sel dimoun ki kapav fer Pravind Jugnauth tranble, se Dokter Navin Ramgoolam. Tanki zot la, nou pa per. E tanki Navin la, zot pa bizin per. Mersi bann kamarad. Bann kamarad, li deza 11h30. Avan mo kontigne, mo ti anvi demann enn madam donn enn bouke a nou nouvo chairperson de Women's League, Madam Amita Boulaki. Zis apre, ale nou donn enn gran aplodisman nou chairperson nou Women's League. Bien zoli. Aster la, nou ti anvi osi onor avek enn sal lafiy de Sir Seewoosagur Ramgoolam, Madam Joy Paul. Bien souvan, bien souvan, nou tou konn Navin Ramgoolam. Bien souvan, nou onor Navin Ramgoolam, me nou pa bliye dan enn konba, dan enn konba, Madam Joy Paul osi finn amenn so kontribision, li finn prezan, li'nn amenn so konsey, li'nn amenn so tenasite, e li inportan ki nou rekonet valer de lafam dan lasosiete morisienn, e se Parti Travayis ki fer sa dabor. Bann kamarad, la mo pou dir enn ti zafer inportan avan mo pas lider. Nou kapav fer kantite kongre nou le, nou kapav fer kantite kanpagn ki nou le, me sa ki pli inportan pou nou pei, se kan ler vini pou vote, nou vote. Fode kan ler vini pou al vote, non e ladres bann dimoun ki bizin vote dan pei pa kokin kouma 2019. Aktielman, pe fer enn piblisite kot tou dimoun inportan tcheke eski zot non inn anrezistre lor lalis elektoral. Ena enn nimero bizin tcheke, mo pena nimero la antet, ou pe trouv li. Me tou kamarad bizin pas mesaz la dan tou sirkonskripsion. 7, 8, 9, apre mo krwar ou met ou kart idantite, so nimero. Si ou pa trouv ou non afise, ou bizin toutswit kontakte biro elektoral, parski 2019 pa kapav repete. Lor sa pwin la, mo ti anvi dir enn zafer. Dan lesemenn avenir, nou bizin petet al get biro elektoral le Parti Travayis. Nou ti anvi kone dan ki kondision prosin eleksion zeneral pou organize. Eski pou ena computer room ankor? Eski pou ena non reye lor lalis ankor? Eski pou ena bann biltin sorti, nou pa kone ki kote, al inprime sipa ki kote? Le Parti Travayis, mo panse nou biro politik prosennman pou get sa. E nou pou pran randevou avek Misie Irfan Rahman pou nou kone kouma prosin eleksion pou organize. Si prosin eleksion pou organiz kouma 2019, pou ena bel beze dan sa pei la. Mo pa vilger, mo pa pe menase, me li bizin kler. Nou pena nanye kont Misie Irfan Rahman e so lekip, me Komision Elektoral, bann manm Komision Elektoral pa kapav o servis di MSM. Li bizin net, li bizin persi det net, e Parti Travayis pou veye, pou veye. Si bizin alert linternasional, nou pou fer li. Me bizin ki nou kler, nou satisfe ki prosin eleksion zeneral fer kouma bizin, parski nou lobzektif li kler, nou lobzektif li kler, se bour MSM deor dan sa pei la. Bann kamarad, la, mo pa pou koz plis. La, mo pena loner, ou kone, ena enn kamarad, mo'nn ekout so sega taler la, Misie Harold Bertie. Mo krwar sa misie la, nou bizin bat enn lame pou li. Depi 2014, Dokter Ramgoolam napa dan parlman. 2019, to kokin so eleksion isi, li pa dan parlman. Li pa asiz ar nou dan parlman depi 2014, apre 2022. Tou kanpagn MSM, 11 soz. Axel Chenet dir mwa dan enn interview, 11 soz kont Ramgoolam, 10 reye. Mo dir li non, ou pe fer erer. 11 soz kont Ramgoolam, 11 soz reye. To fer lapel, pa fer erer lor la. Lartilri MSM se lamone. Lafors MSM se kokin eleksion. Lafors MSM se anpwazonn bann institision. Lafors MSM zordi se aste dimoun. Sa se lafors MSM. MSM, depi 2014, li pe target enn sel dimoun dan sa pei la, Navin Ramgoolam. Pa'nn target Paul Bérenger, li pa'nn target Duval, li pa'nn target mo kamarad Arvin Boolell, li pa'nn target Nando Bodha, li. Li pa'nn target, li'nn target enn sel dimoun. Kifer? Parski enn sel dimoun dan sa pei la, e li'nn dir limem, li pe prepar larelev. Li la pou fer larelev monte, personn pa eternel. Tou pou bizin pas laba, parey kouma sa gran dimoun la inn pas laba. Me zot pe fer tou. E mo'nn dir li, to ralanti nou par to bann trik mardaz. Kamarad Soubas Gobin ekrir enn lartik, mo'nn lir sa, lanz di MSM. Lanz ki pe defann MSM. Nou kone kot sa vini. Zordi, nou bizin fer blok. E kamarad Ritesh inn dir li taler la. Dokter Ramgoolam, li dir 14 fwa li Premie Minis. Li kapav viv so lavi trankil. Li kapav konn so lavi trankil. Me, si li fer sa, si li fer sa, se li pe renons a lespwar de sa milie de milie dimoun ki'nn met dan li, ki'nn met dan le Parti Travayis. Si li fer sa, Si li pas laba zordi avek enn lot, nou pe donn lor plato Pravind Jugnauth, prosin eleksion zeneral. E nou napa pou fer li. Nou napa pou fer li. Nou bizin rasanble. Nou bizin marye pike. Kan ler vini, mo sir, Dokter Ramgoolam pou pas laba, kan ler vini, a kelkenn dot. Toultan finn ena. Avan SSR ti ena, apre SSR pou ena, apre Navin Ramgoolam pou ena. E lor la, mo ena loner, kamarad, avek sa lamizik ki pou zwe la, dir Pravind Jugnauth, ekoute, mo pas zot le Dokter Navin Ramgoolam. Bann distinge invite ki prezan, ena tro boukou distinge invite pou mansionn enn par enn. Nou la pou selebre laniverser nesans Sir Seewoosagur Ramgoolam, ena 122 an de sela. Me kan mo get sa lafoul la, kouma taler la kamarad Patrick inn dir, li kler, personn pa pou kapav efas memwar Sir Seewoosagur dan sa pei la, pa MSM, pa personn. Kouma mo kamarad Ritesh Ramful inn dir, e Patrick osi, lamars ki Parti Travayis inn koumanse, personn pa pou kapav aret nou ziska laviktwar ki nou pou bizin gagne. Mo profit lokazion pou felisit enn dimoun. Tro tapaz, hein? Tro tapaz. Bizin disiplinn dan enn parti, toultan mo dir sa. Enn larme ki pa disipline pa gagn eleksion, sa. Mo profit lokazion pou felisit kamarad Ricardo Collin, ki'nn vinn sanpion labox pou Lafrik, reprezantan Moris. Ou kone, Sir Seewoosagur pa selman larsitek de lindepandans de Moris. Ena boukou kiksoz ki li'nn fer ankor. Li'nn petri sa pei la de se min. Se poukwa zordi Parti Travayis e Moris et seki li ete. Mo rapel, dan enn konferans zis apre eleksion 2005, Madagaskar, Prezidan Jacques Chirac ti la, Prezidan Ravalomanana, Prezidan Madagaskar, pou Komision Losean Indien, nou pe dezene, Chirac dir enn zafer ki tou dimoun res trankil. Li pe koz Moris, li koz Sir Seewoosagur. Prezidan Ravalomanana dir li, "Mais monsieur le Président, vous êtes à Madagascar, vous parlez que de Seewoosagur." Li dir li, "Mo pe koz Sir Seewoosagur parski Moris finn gagn sans, gagn zeni ki apel Seewoosagur Ramgoolam, sinon sa pei la fini mal." Sa lane la, nou pe osi selebre 102 an laniverser enn lot lider Parti Travayis, Sir Satcam Boolell. Li osi depite lamem. Ou kone, fode pa nou oubliye, Parti Travayis, sel parti ki'nn gagn lider apre lider, li, hein. Koumanse par Dokter Maurice Curé, premie lider Parti Travayis. Sa lepok la, pa ti ena tit lider, ti ena tit prezidan. Apre Maurice Curé, e Maurice Curé degoute ek politik. Tou kalite akizasion ti fer kont li. Letan li ale, se Emmanuel Anquetil ki vinn lider Parti Travayis. Apre Emmanuel Anquetil, se Guy Rozemont ki vinn Parti Travayis. Apre sa, apre Guy Rozemont, ou'nn gagn Seewoosagur Ramgoolam. Apre li, ou'nn gagn Satcam Boolell. E apre Satcam Boolell ki ou'nn gagn mwa. E pou ena ankor deryer mwa la, ena Arvind la. Ena ankor dimoun. Me enn zafer ki nou bizin rapel. Wi, ena Patrick, ena Ritesh, ena Shakeel, tou la mem la. Me enn zafer ki nou bizin rekonesan avek Sir Satcam Boolell. Apre lamor Sir Seewoosagur an 1985, Jugnauth met enn presion pou ki li disoud Parti Travayis e Parti Travayis fizione avek MSM. Gran mersi. Li'nn dir non, ar nou non, pa pou disoud Parti Travayis, nou pou res vivan e nou pou reste kontigne vivan. Nou bizin pans sa touzour. E esey imazinn enn ti mama, si sa zanfan ki apel Seewoosagur Ramgoolam la pa ti pran nesans isi mem an 1900. Ou kone ki kalite lavi ti ete an 1900? Ou kone bann zenn sirtou pa kone tousala. Mo mem inn pran mwa letan pou kone. Linn rakont mwa, lerla mo'nn kone ki mizer nwar ti ena. Dimoun ti bizin leve 4 er gramatin al travay dan karo kann, ki li soley, ki li lapli. Trete kouma esklav. Rins tou lekor pou gagn ti bol diri, inpe dal, inpe bred, avek kelke roupi lafin dimwa. Ou pa ti gagn drwa sort enn vilaz al enn lot vilaz. Ou anvi al zwenn enn kamarad, oubien ou anvi al enn maryaz, ou pa ti gagn drwa, ou bizin enn pas ek lotorite. Ou pa ti ena okenn drwa, ou pa ti ena okenn liberte, ou pa ti ena okenn dignite. Ti tret ou san dignite. SSM konn ladversite depi so zanfan. Sa mo dir bann dimoun, pa per ladversite. Me get so destin. Laz 5 an, ou kone so bann fami, lontan bann fami aziatik, zot pa avoy zot zanfan lekol, zot avoy betka oubien madrasa. Zot per atansion zot zanfan pran lot relizion. Me Sir Seewoosagur get so sans. Li pe diboute kot so lakaz. Ni pat. Li trouv bann zanfan pe al lekol, li dimann enn garson, "Kot to pe ale?" Li dir, "Mo pe al lekol." Li nek rant dan lafoul, li al lekol. Ni pat. Li mars plis ki 1 mil distans pou li rant laba e get so deziem sans. Lerla so premie anz gardien vini la. Enn madam ki apel Madam Siris. Li ti dan sa lekol katolik la. Li trouv sa zanfan la rantre, ni pat, pe vinn dan lekol. Li ti kapav met li deor. Li dir, "Pa to plas sa." Li pa'nn fer sa, li'nn gard li dan klas. So bann paran pe trakase, zot krwar li'nn nwaye dan larivier. Apre li pran li, amenn li lakaz. So papa, so mama rod bat li. Madam Siris dir zot, donn li so sans al lekol. So papa dir, "Mo pena kas pou pey lekol, mwa." Madam Siris dir, "Be si ou pena, mo pou pey so lekolaz, mwa." Ala so premie sans ki li gagne. Ou kone, enn zour, mo ti ankor sa oter la. Mo ti vinn dan enn miting isi, dan enn kongre. Mo ankor rapel sa parski li tous mwa. Sir Satcam Boolell ti pe fer enn diskour. Ou kone ki li ti dir? Li ti dir, Sir Seewoosagur, kan li ti zanfan 5 an, li'nn mars ni pat. Li'nn mars plis ki 1 mil pou li al lekol, me seki li'nn fer Moris marse, li'nn liber sa lil Moris la, se enn pa de zean ki li'nn fer pou lil Moris. Kouma dir ou, li'nn konn boukou, li'nn konn boukou ladversite. Laz 5 an, li sove, li al lekol, laz 7 an, so papa mor. Ek ki mor? Ek nimoni. So papa ti enn sirdar, Mohit. Li gagn nimoni, li mor. Pa ti ena dokter sa lepok la pou okip ou. Apre enn ti mama, so mama Basmati mor. Me selman lor so lili lamor, li dir so bann demi-frer, "Okip sa piti la." E bann la okip li, so demi-frer ti apel Ramlal. Li pran so sarz. Ramlal, ou kone, ti enn prezidan Arya Samaj dan vilaz. Li ti enn marker, li'nn travay dir, ti apel sa la Queen Victoria. E linn prospere. Ek so lafors, so pwagne, finalman, li vinn propriyeter 450 arpan later isi. Li vinn propriyeter tou bis dan Les. E laz 12 an, Sir Seewoosagur perdi enn lizie, enn bef met enn so korn dan so lizie gos. Sa lepok la, pa ti ena mem lopital dan landrwa. Bliye oftalmolozis, lopital pena. Me malgre tou sa bann andikap la, linn persevere, linn etidie, ki'nn gagn sans al Kolez Rwayal Curepipe, kot ti enn plas plito rezerve pou bann zanfan oligark. Mo ena enn liv lakaz. Kan li fer senior, rekter inn donn li enn, linn gagn enn pri. Enn liv, Lavi Charlemagne, ki ti enn ero. Dimoun pa kone apre lekolaz ki sa Seewoosagur ti fer? Li ti al aprann medsinn, non? Eski ou kone li ti fer enn aplikasion pou rant lapolis? Li fer enn aplikasion, me rezete. Mo panse lakoz so grander. Lerla, li al travay kom klerk dan batiman Trezor Minister Finans. Li pa ti kone ki enn zour li mem pou vinn minis Finans. Apre sa, li pran bato laz 21 an, li al aprann Langleter, e mem bato, koinsidans? Non, ena enn rezon sa. Lor mem bato, ena Sir Rahman Osman. Enn vinn premie Premie Minis, lot la vinn premie Gouverner Zeneral de Lil Moris. Me selman seki inportan, kan Sir Seewoosagur al Langleter, zame mo'nn konpran, petet mo ti bizin dimann li plis. Ki manier li fer, li sorti isi, enn lizie, ki manier li fer pou li vinn prezidan brans All Indian National Congress dan Lond? Ki manier li fer sa? Ti ena boukou Indien dan Lond sa lepok la. Ki manier li fer pou li vinn laba, mo pa kone. Me se la ki li konn bann freedom fighters de Lenn, kouma Gandhi, kouma Nehru, kouma Subhas Chandra Bose, kouma Jinnah, kouma Shastri. Li konn osi Sardar Vallabhbhai Patel, ki pou vinn Deputy Prime Minister pli tar dan Lenn. Me pli inportan, li konn so frer, ki pou vinn Speaker. Li apel Vithalbhai Patel. E Sir Seewoosagur dir se avek li ki linn aprann politik. Li dir samem so gourou politik, se Vithalbhai Patel, ki pou vinn Speaker dime. E letan Sir Seewoosagur, so frer mor, li fer bankrout, li mor. Ou kone Sir Seewoosagur ki ti fer? Boukou dimoun pa kone sa la. Li bizin aret, pa kapav pey liniversite. Li al travay kouma zournalis. Bann kamarad zournalis ki pa kone. Li al travay dan Times, dan Daily Herald avek The Morning Star. E la, li gagn so deziem sans. Premie ti Madam Siris, enn katolik. So deziem sans, sannla, J.M.D. Atchia, ki ti mer Port Louis, ki vinn Angleter, li rod bann etidian e li trouv Sir Seewoosagur parmi. E li dimann li ki li pe fer, li dir, "Mo pe fer medsinn, sa mo'nn arete." Li dir, "Be kifer ou'nn arete?" Li dir, "Parski pena lemwayin pou kontigne." J.M.D. Atchia pa dir li nanye. Kan li retourn Moris, li ramas lamone, li avoy sa Sir Seewoosagur pou li kontigne so letid. Deziem sans, se enn mizilman. Se poukwa mo dir dimoun, kan zot koz kominal, mo anvi vomi. E kan li ti Langleter, li rant dan Fabian Society. Li konn bann sosialis, laba li zwenn Jomo Kenyatta, li zwenn Kenneth Kaunda. Eski ou kone, kan nou pe al lager pou lindepandans, Jomo Kenyatta avoy enn exper dan konstitision, ti apel Tom Mboya, pou vinn ed Moris pou ekrir so konstitision? E sa, se sa ki inn ouver boukou laport. Mwa, mo'nn benefisie par sa. Mo donn ou enn ti anekdot. Mo al dan laniverser London School of Economics, kot mo'nn aprann lalwa. Ti ena sekreter LSE ansam ar mwa. Nou trouv enn liv pe vande, lor listwar LSC. Mo dir kamarad la, nou aste sa. Sakenn inn aste enn kopi. Letan nou rant andan, liv la ti ekrir par enn ansien direkter LSC, ti apel Dahrendorf. Letan nou rant andan, boug la pe sign liv la. Ti ena enn lake. Li pe asize anba, ti ena enn etaz de lao. Mo dir kamarad la, nou fer li sign nou liv. Apre enn sertenn moman, lake long. Kamarad la dir, "Les tonbe." Mo dir, "Non, ena gran valer si li sign sa liv la." Letan li vinn, mo vinn divan li, li pa pe get mwa, li dir mwa, "Non." Mo dir, "Dokter Ramgoolam." Li lev so lizie, get, enn lake la, hein, li lev so lizie, get mwa. Li dir mwa, "Ou fami ek ansien Premie Minis Lil Moris, Seewoosagur Ramgoolam?" Mo dir, "Wi." Li dir mwa, "Ki manier ou fami?" Mo dir, "Mo so garson." Ou kone ki li fer? Li pa konn mwa, li. Li leve lor so sez. Li trap mo lame. Li dir mwa, "Vini, mo montre ou enn zafer." Li fer mwa mont lor letaz la. Li dir mwa, "Get dan kwin laba. Ou papa ti pe vinn ekout bann lecture isi dan LSC." Li dir mwa, "Zame mo'nn konpran, li enn medsin, me li pe vinn ekout bann dimoun koze dan LSC." Mo pa ti konn sa, mo dir, mo pa ti konn sa, li dir, "Mo pa ti konn sa, mo'nn met sa dan mo liv." Dan so liv, li mansionn Ringadoo, Seeneevassen, ek sa Seewoosagur Ramgoolam, ek Satcam Bhoola osi, mo krwar li mansione. Ou kone, letan li retourn Moris, sa dimoun pa kone. Dokter Ramgoolam ek Niranjan rod fer enn demars pou rant dan Parti Travayis an 1935, kan li retourne. An pasan, kan li retourne, li amenn bann liv Karl Marx ar li. Eski ou kone ladwann ramas sa bann liv la, bril sa bann liv la, parski zot dir li pe lir bann liv kominis? Liv brile. Letan li rod rant dan Parti Travayis, li pa resi rantre. Sa mo dir bann kamarad, pa resi rant dan lexekitif Parti Travayis, to pe sote. Gagn pasians, papa. Li pa resi rantre an 1935, 36. E an 1940, gouverner Moris, Angle, Sir Bede Clifford, li trouv li pe dir pe gagn linflians, li nom li dan konsey lezislatif alepok, kom manm nome, pa eli. Ou kone, kapav li la, nou anbasader a Lond, Mahen Kandasamy, kontan lir, li la mem. Li dir mwa, li'nn al lir dan British Museum, autobiografi Sir Bede Clifford. Mo pa ti kone, mwa. Ladan, kone Bede Clifford ki ekrir? Li dir, "Erer mo'nn fer dan Moris. Mo'nn deport Anquetil, mo'nn avoy li Rodrig, mo'nn nom Ramgoolam dan parlman, mo ti bizin fer lekontrer, se Ramgoolam ki mo ti bizin deporte, parski li ki pou fer pli boukou dezord divan." Ou realize ki sa ve dir? E kan pli tar, li rant dan Parti Travayis, an 1948, an 47 ki li rantre, pardon. Ler eleksion vini, Pamplemousses Rivière du Rempart ti ansam. Li dir kire li anvi amenn de dimoun ar li kom kandida. Maurice Curé pa dakor. Maurice Curé met de lot dimoun kandida ek Sir Seewoosagur. Mo pe dir sa pou bann kamarad ki parfwa pa tro dakor seki nou fer. Gagn pasians, papa. Li pa resi met so de kamarad kandida. Li pa resi konvink Curé. Me ki li fer? Li fer so de kamarad pos indepandan. E sa de dimoun la, ou kone ki de dimoun? Vaghjee ek Bijadhar ki eli ansam ar li. An 1951, kan koumans nom bann dimoun lor responsabilite, ki Sir Seewoosagur swazir? Li pa swazir finans, li swazir ledikasion, li vinn liaison officer pou ledikasion. Boukou dimoun pa ti pe konpran, be kifer li pran ledikasion? Bien pli tar, Maurice Patureau dir ki zordi mo pe konpran kifer Seewoosagur inn pran ledikasion kom minister. Parski li ti konn linportans ledikasion. E kone ki li fer kan li vinn pran ledikasion, liaison officer? Li koumans konstrir bann lekol partou. Li sanz le shift system pou kontigne aswar, pou double nomb zelev ki al lekol. Li fer enn sistem book loan pou zanfan gagn liv pou li kapav lir dan so lakaz. Tousala li koumanse, e deza, sa lepok la, 52, li dir pou bizin donn ledikasion gratwit a bann zanfan morisien pou zot kapav reisi. E an 59, ou kone nou gagn soufraz iniversel. Zot tou eli, li vinn sef minis, apre premie, apre sa, minis de finans, apre sa, le 22 out 67, li amenn mosion pou lindepandans e li swazir le 12 mars, parski 12 mars kouinside avek Gandhiji so lamars pou disel, li ti fer kont protestasion bann Angle. E apre lindepandans, de, pa enn, de ekonomis ki'nn gagn pri Nobel, Mead ek Titmuss, dir Moris inn vwe a lesek. Pa pou kapav, tro bel popilasion, li pena nanye apart kann a sik. Me malgre sa, Sir Seewoosagur ek so lekip, zot resi refer sa pei la. Souvan seki nou pran pou aki, li pa aki. Drwa de vot. Nou pe koz vot taler la la. Drwa de vot, se Parti Travayis ki'nn donn nou. Pa ti existe avan. Protokol distrik, Parti Travayis, si pa ti ena protokol distrik, nou pa ti pou gagn prosperite. Pa ti pou ena touris, infrastriktir, larout, laeropor, tou seki ou gete, Parti Travayis. Pansion, pansion, se Parti Travayis ki'nn donn nou. Lasante gratwit, ledikasion gratwit, mwa mo'nn donn transpor gratwit apre. Bann institision indepandan, kouma taler la, Patrick Heritage inn dir. Soubasman sa pei la, se Parti Travayis. Nou destin, destin sa pei la lie, li ansam. E nou'nn fer sa ki manier? Dan linite. Pa'nn fer sa politik ki Jugnauth pe fer la la, fer divizion, fer kominal, non, dan linite. Malerezman, tou seki nou'nn fer pandan 54 an, dan lespas 7 an, sa enn fami, enn fami pe detrir, enn klik pe detrir tou seki nou'nn fer pandan 54 bann ane. Ou kone, li bon mo dir ou, parski ena dimoun krwar ler mo dir mo pou fer 5 an la, savedir mo pou res la, eternel, pa existe sa. Mwa, mo fer ou rapel, an 1986, Sir Seewoosagur mor 85. An 86, Paul Bérenger vinn get mwa Lari Desforges pou dir mwa pran Parti Travayis, fer enn lalians Travayis MMM. Mwa, mo vinn Premie Minis, mo refiz li. Mo dir mo pa interese ek politik, mo pa le vinn Premie Minis de nanye mwa. Mem lane, MSM, Anerood Jugnauth apros mwa. Li dir mwa, rant ansam. Li fer 2 an, li fer 3 an, mo fer 2 an Premie Minis apre li. Ou kone ki li dir mwa, li pa le gagn defet 60-0 kouma Sir Seewoosagur, e samem mo pou fer li gagne pli tar. Enn zafer mo bizin dir ou, Sir Gaëtan Duval, an 86, li ti Deputy Prime Minister. Li vinn get mwa Lari Desforges, li osi. Li osi oule mo rant dan politik. Mo dir, "Gaëtan, mo pa interese, mo'nn tro trouve dan politik." Li dir mwa, "Mo ena trwa kestion pou poz twa. Si to dir mwa non, mo ena trwa kestion. Ki poursantaz vot PMSD ti gagne pou leleksion lindepandans?" Mo dir, "Tou dimoun kone, mo konn sa par ker, 44%." Li dir mwa, "Mo deziem kestion, pou sot 44 pou vinn 50, konbien ena?" Mo dir, "Be 6%." Li dir mwa, "Mo trwaziem kestion, eski to krwar mo enn kouyon?" Mo dir, "Zame mo'nn dir sa." Li dir mwa, "Be eski to krwar mwa mo kone apre lindepandans, boukou dimoun pe krwar zot pou gagn tou kalite kiksoz, pa pou kapav. Sir Seewoosagur pa pou kapav donn zot, parski ena zis kann a sik dan Moris sa lepok la." Mo ti ena pou atann pou sey gagn 6%, mo vinn Premie Minis par momem. Me selman, mo pa'nn fer li. Mo'nn ekout Sir Seewoosagur. Atansion. Mo'nn ekout Sir Seewoosagur. Li dir mwa, mo'nn rant dan enn koalision. UDM forme sa lepok la. Me li dir mwa, mo'nn travay pou lepep, pou sa pei la avanse. Parski Sir Seewoosagur ti dir li enn zafer. Si ou ena preske 50% dimoun kont ou, ou pa kapav fer okenn devlopman dan enn pei, ou pa pou fer progre. Se poukwa li fer koalision. E li dir mwa, tou seki mwa ek Sir Seewoosagur inn fer, zordi bann diagan pou detrir si to pa rant dan politik. Mo pa'nn ekout li, malerezman. Me zordi, 54 an apre, seki li ti dir ti profetik. Li pa ti enn ti dimoun, sa Gaëtan Duval la. Zordi, nou ena kriz ekonomik san presedan, seki nou pe trouve la. Zame inn arive. Kriz sosial, kriz alimanter, kriz bann institision, kriz demokrasi, ou drwa pe bafwe zordi kouma enn demokrasi. Zot pe kontigne devalie roupi. Eski ou kone, pran depi 2014, kan nou'nn perdi, ziska zordi, zot inn devalie roupi vizavi dolar par 43%? Ou kone ki sa ve dir? Sa ve dir tou seki ou inporte, ou pey an dolar pou kout pli ser. Zot inn ogmant lesans kat fwa depi Desam. E la, kan lesans so pri inn bese lor kote mondial, zot pe refiz bes lesans. Zot pe ankor pran tax lor lesans pou aste bann vaksin ki'nn deprime. Zot ankor pe fer sa la la. Mo pa pou koz bann medsinn ki zot inn aste, pey pri medsinn 7 roupi vinn sipa konbien roupi. Mo pa pe koz lor pack and blister, seki Dokter Joomaye inn fer. Mo pa pe koz tousala. Me nou andete ziska lagorz zordi, kan nou andete. E pe andete ki fer? Lelefan blan, proze lelefan blan. La pou bizin met metro pas Côte d'Or. Personn pa pe ale mem Côte d'Or la. Pe bizin fer bann kopin, kopinn gagn bel, bel saler. Zot pe tap plenty, plenty. Zot pe kontigne gaspiyaz, kontigne fer majakaro, zot fou pa mal. Ou kone ki fer li fou pa mal? Parski seki Patrick inn dir. Li krwar li pou fer seki li le, me kan eleksion vini, li koz inpe manti, li fer enn fos propagann, fer MBC pas sa, apre li kokin eleksion. Mo dir li, fer atansion, kouma Patrick inn dir, pou ena gran beze si li kokin eleksion sa enn kout la. Ou'nn trouve Dubai ena Expo, lamwatie minis inn al laba. Minis Finans al de fwa li. Al dimande bann kamarad kouma Arvin kone, kouma Kader kone, kouma Lomesh Bandhu kone, konbien fwa minis vini pou parti, pou al lot, inn invite, hein? Pou al tel plas, mo dir non, pa neseser. Pou al gaspiy kas. Konferans. Mo mem konbien fwa mo'nn refiz al konbien konferans. Parski nou bizin gete, se pa nou gagn value for money. Telman zot pe vwayaze, zordi dimoun ki tom sinkiem best loser pou vinn acting prime minister la. Sinkiem best loser. Parski pena dimoun, tou pe vwayaze. Zot pe dilapid bann fon, zot pe kokin, e kone kisa pou pey sa? Ou bann zanfan ki pou pey sa det la. Pe monte enn det lor zot latet. E kan FMI tir sonet dalarm, kan Moody's degrad Moris, minis Finans dir non, tou zafer bon la, pa trakase. Zot pe viv dan lot lemond. Zot felisit zot mem. E zot dir, minis Finans dir sa, ou pe viv pli bien ki an 2008 la. Mo dir li, eta, to pena lizie, bourbak. Kan mo ti la, nou, nou kone, ou kone, ti ena kas dan ou pos kan ou al fer shopping. Zordi nepli ena kas dan pos. Zot dir ou, zot pe amenn ou ver sime lalimier, ofet se sime simitier ki nou finn pran. E sa pei la pou vinn mari difisil divan. Zordi, ena dimoun, ena zanfan pa pe manz de repa par zour existe dan Moris zordi. Zot pe pa manz a zot fin parski tou pri finn ogmante. Pri dilwil, zot met swadizan enn sibsid lor dilwil, enn sibsid fiasko, parski sa dilwil la ou pa pe trouv li okenn par. Ou al rode, ou pa trouv li. Pe fer sa pou enn dimoun sa, hein? Me pri la finn double. Dile parey, dile lapoud, sot 168 roupi dan mo lepok, li vinn 277 roupi, enn ogmantasion de lao 65%. Gro pwa parey, 127% ogmantasion. Dal tipwa parey, 66 poursan ogmantasion. Manze nasional, nou tou manz dalpouri. Lontan, ou aste enn per dalpouri pou 5 roupi. Zordi komie? 18 roupi ena plas. Ou rant dan sipermarse, mem ou pansion linn ogmante swadizan, parski roupi inn depresie, ou pa pe kapav ranpli sa kali la. Kan mo ti la, ou ti ena lamone dan ou pos. Zordi bann gran dimoun, ek sa pansion la pa pe kapav tir zot rasion e aste bann medsinn ki zot ti pe aste avan, zot pe gagn boukou difikilte. Laklas pov pe trouv zekler e laklas mwayenn pa pe kapav zwenn le de bout. Ala seki pe arive, nou pe asiz lor enn volkan. Seki fer ou bizin retourn Parti Travayis o pouvwar. Ou kone enn bann rezon Moris so sikse, se so bann institision. Nou ti met bann dimoun indepandan dan bann institision. Get la, mo kamarad Sakaram. Mwa, mo ti nom li, li kapav dir ou. Enn zour, mo pe merde ar li, mo dir, ti bizin fer sa, to pa pe fer, li dir mwa, non, mwa pou fer. E mo respekte li. Sa ki apel bann dimoun indepandan dan bann institision. Harry Bolok parey. Isi, zot inn koronp tou institision. Pena institision indepandan. Al gete Air Mauritius ki pe arive, enn bizou. Get Sattar Hajee Abdoula. Lame drwat Pravind Jugnauth. Al gete ki li pe fer ek Air Mauritius, e get so lapey, pran milion. Bank de Maurice parey, zot met lame dan lakes rezerv, pran miliar. Ou'nn deza trouve enn adviser Premie Minis, li fer enn fos let anonim lor prezidant, ex-prezidant, sa lepok la ti prezidant, Garib-Fakim, fer enn fos let, enn adviser, li fer sa let la kot sa, dan biro Premie Minis mem. Apre, Pravind Jugnauth, get ki manier koz manti, li vinn dan parlman, li dir, "Mo finn gagn let anonim. Mo pa kone." Li rete dan so biro ki'nn fer let. E so adviser ki'nn fer let. Samem dir ou, Obama ti dir, "Yes, we can." Isi, Jugnauth konn dir, "Yes, we ken, K-E-N." La finn ena rapor komision danket lor ex-prezidans, prezidant Amina Garib-Fakim, ki'nn demisione lor sa let anonim la, hein. Me komision danket la, mo tir ou latansion, mo tir lapres osi so latansion. Li'nn remet sir tapi tou zafer Alvaro Sobrinho. Kestion ki nou bizin poz noumem la, eski ena lezot dimoun finn benefisie lor bann larzes, bann lamone ki Sobrinho finn done? Li finn defons enn labank laba li. Kisannla ki'nn gagn kas ar li? Ou kone Sobrinho ti rod fer enn labank dan Moris. Enn investment banking license ki li bizin gagne pou li fer enn labank. Li fer so aplikasion. Labank pe tarde. Li fer apel gouverner labank sa lepok la, Basantray. Li dir, "Bizin donn mwa mo lisans. E mo tir sapo ek Basantray." Li refize, li dir, "Pa kapav donn lisans labank ninport kisannla. Bizin fer enn due diligence," e li pa satisfe ki Sobrinho so lamone prop. Li refize. Me kan li refize, poz ou kestion, ki Pravind Jugnauth fer? Pe blam prezidant, me li so rol, ki li fer lerla? Ou kone ki li fer? Li fer koustik pou Sobrinho gagn so lisans. Ki li fer? Li sanz lalwa. Lontan, investment banking license, se Labank Moris tousel ki gagn drwa done. Li sanz lalwa, li donn sa drwa la FSC pou donn sa banking license la, so board. Me pou ki rezon Pravind Jugnauth inn interese pou ki Sobrinho gagn lisans, alor ki gouverner labank dir pa gagn drwa donn li? Ki so rezon? Macho la mem tro tigit sa, mo krwar. E dezieman, pa fini, letan li fer sa, ena bann dimoun indepandan. Ti ena alepok la. Kat dimoun dan FSC so board demisione. Parmi sa kat la, ena Solisitor Zeneral, Dhiren Dubey, ki enn dimoun drwat. Li pa aksepte. Li demisione. Letan kat dimoun demisione, inkli ou Solisitor Zeneral demisione, ki Pravind Jugnauth fer? Problem, ki problem? Be pena korom. Bizin korom pou to fer board asize. Enn samdi tanto, zame inn arive dan Moris sa. Pravind Jugnauth nom enn lot dimoun. Non, li nom Gougoulay. Labank Moris. Li nom li lor board FSC. Samdi tanto, zame FSC so board pa'nn zwenn samdi tanto. Zot zwenn pou donn Sobrinho so banking license. Ala rezilta ki nou pe trouve zordi. Sanz lalwa, konvok board, nom reprezantan Bank Moris lor board FSC pou ki fer satisfer Misie Sobrinho. Me kifer Pravind Jugnauth inn fer tousala pou ki Sobrinho gagn lisans? Tro kontan li? Ala kimer bann dimoun ki zot nome dan bann institision pe fini nou bann institision. Parey Speaker, Speaker, tou dimoun dan Moris kondann li. Taler la Ritesh Ramful dir lopozision, mwa mo kontan pa dan parlman dan enn kote, parski bel lager sa. Me kifer Pravind Jugnauth gard li kom Speaker? Bann dimoun dan nimero 10, bann azan kone sa. Ki rol Speaker la ti fer dan eleksion? Li ena dormi la, li. Ler mwa mo pe fer kanpagn partou, li pe dormi. Mwa pa'nn resi al partou, mwa. Li pe dormi la pou dir dimoun pa vot Ramgoolam, ek bann fos, fos mesaz ki li'nn pase. Me parey, taler la, mo krwar Patrick inn dir sa. Pou eleksion, dan Electoral Supervisory Commission, Jugnauth inn met so bann dimoun, so bann chatwa ki ladan. Zot ki pe fer tou sa bann trik ki pe fer la zordi. Dan eleksion 2018, nou trouve konbien dimoun zot non pa resi vote. Isi mem dan Trou d'Eau Douce, nou kone. PCR pa resi vote. Ena enn sime dan Vacoas, kot tou dimoun travay sa la. Okenn dimoun pa'nn resi vote mem ladan. Sa kalite la enn kokin eleksion. Nou bizin fer sir, kouma Patrick inn dir, nou pa pou aksepte okenn de computer dan eleksion sa kou la, pa pou aksepte. Nou pa pou aksepte ki kamion salte, kamion CWA vinn pran bwat. Ofe nou pou dir, bizin konte mem zour. Lontan pa ti pe konte mem zour parski pa ti ena elektrisite. Zordi ena kouran partou, kapav konte mem zour. La ou bizin fer atansion, al chek ou non. 7, 8, 9, taler montre ou nimero la avek ou kart didantite. Parski deza L'Express inn met enn lartik yer. Ena dimoun pa pe trouv zot non ankor la. Nou si nou pe fer enn travay, nou si nou kone ena dimoun pa pe trouv zot non. Mo dir ou enn zafer, nou pa pou kapav aksepte ki kokin eleksion ankor enn kout. Pou ena gran lamedman si kokin eleksion, mo fini donn warning. Ou drwa de vot, se Parti Travayis ki donn ou sa drwa de vot la. MSM pe ras sa drwa de vot la. Se enn drwa sakre ki Sir Seewoosagur ek Parti Travayis inn donn nou. Ou realize, Morisien pa pe kapav vote, Bangladeshi pe vote. E la, ou kone konbien Bangladeshi pe vinn Moris la, la, swadizan pou travay pou metro. Morisien deor pa pe gagn drwa vote, me Bangladeshi pe vinn vote. Nou bizin asire ki nou aksepte, si nou perdi, nou perdi. Me eleksion bizin fer kouma bizin fer. La, Suren Dayal inn met so petision, inn ale la. Ziz inn trouve pa bon. Inn al Privy Council, nou get enn kou rezilta ki pou ete. Nou pou invit, taler la Patrick inn dir sa san ki li kone mo pe fer li. Nou pou invit bann organizasion internasional, mo deza an kontak avek zot. E zot pa pou vinn Moris zour eleksion deklare sa. Avan eleksion, zot bizin vinn Moris. Pou gete ki mo pe fer, pou kapav swiv eleksion la kouma bizin. Ou kone ki sa survey la, zot kapav tir ou, zot kapav tir ou, non, ay, atann. Sa ki problem. Pa koze alor. Bizin konn organize. Bizin, nou trouve ki'nn arive dan nimero 19. Si ou pa ti pe krwar, ou trouve la. Ena vot marke, ena biltin marke, ena biltin pou nimero 1, li rant dan nimero 2. Ki manier kapav arive sa? Si pa finn kokin, explik mwa ki manier kapav arive. Sakenn pou bizin pran so responsabilite, parski nou pa pou kapav aksepte. Parski si kokin eleksion ankor, nou kapav dir bye bye nou demokrasi, bye bye nou liberte. Tou fini la mem. Diktatir pou instale. Ou ler la, kone ki pou trouve? Si ou kritik gouvernman, omilie lanwit, ou trouv lapolis vini, tap ou laport, defons laport, pran ou ale, instal ou, ferm ou, ou pa gagn kosion nanye. Si ou pa fer atansion, lerla ou pou trouve pou menas ou, ou perdi travay, oubien ou gagn transfer, ou zanfan pa gagn travay. Lerla ou pou trouv MRA vinn asiz ar ou, rann ou kont pandan 5 an. Se poukwa SSR ti lager, ek Parti Travayis ti lager pou lindepandans, pou liberte. Ankor enn fwa, Parti Travayis la pou lager pou liberte, pou lindepandans, enn vre lindepandans. Si ou pa fer atansion, taler la mo krwar Patrick inn dir sa, ou lavi prive deor, lapolis pe file, ou trouve dan kabis sa. Rapel seki inn arive lor sniffing. Ou kone, Jugnauth ti rod amenn enn lalwa. Li ti rod amenn enn lalwa e ti rod sanz li pou kapav fer sa travay espionaz la. Letan tole inn leve, aster nou kone linn fer li par deryer. Me selman rapel bien, mo pou terminn lor la mem. Parti Travayis pou touzour la pou defann ou lintere. SSR ti dir, ena enn Bondie pou Parti Travayis. Progre enn nasion, li konstrir dan linite. Pa rant dan sa karebouyaz kominal la. Morisien bizin retrouv zot liberte, me kifer, se kifer Parti Travayis la. Ou kone, mo bizin dir ou enn zafer. Mo'nn koz riptir. Ena dimoun dir, "E, riptir?" Mo retrouv de trwa bann ansien la dan parti. Pa bann dimoun la ki fer riptir. Mwa ki pou fer riptir. Riptir politik ki mo pe koze. Nou bizin enn doz de dimoun lexperyans avek bann zenn, seki nou pe fer. Bizin asire, mwa mo job, mo pa kapav res Premie Minis eternel. Mo bizin pas sa flanbo la, parey kouma Sir Satcam ti pas flanbo ar mwa. Parey kouma Sir Seewoosagur ti pas flanbo ek Sir Satcam. Parey kouma Rosemont ti donn flanbo Sir Seewoosagur. Mem parey. Mo job, ou kone ki ete? Mo mision. Samem kan mo'nn gagn Covid, mo'nn get lamor anfas mwa. Me mo pa'nn per la osi. Bondie kone nou ena enn mision pou akonplir e mo pou akonplir mo mision. Nou bizin pas flanbo. Nou bizin bann zenn. Me nou bizin sa konpozant, enn tipe zenes, mazorite zenes, me enn tipe bann dimoun ki ena lexperyans. Sinon, get ki pe arive zordi ek bann zenes. Enn minis, enn PPS, mo krwar li krwar konpiter pou soz li, pou eklate. Lot la rant, pe koz Lenn, ou a dir pe defann Lenn, me pe rant dan klinik, pe bat Indien. Samem, e res la mem. Nou bizin, non selman nou bizin gagn eleksion, nou bizin met bann gard-fou ki zame ankor okenn gouvernman pa kapav fer seki MSM inn fer. Ena bann dimoun dan parti. Parfwa ena dimoun dir mwa, mo trouv Arvind an plas. Zot bliye. Arvind se sef de fil Parti Travayis dan parlman. Avan li, ti ena Shakeel Mohamed. De dimoun ki nou pran an konsiderasion la. Nou kone ki nou pe fer. Nou bizin retablir zistis kot finn ena inzistis, me pou fer sa, nou bizin travay lame dan lame. Pa get bann titi zafer, mwa mo pa'nn rant la e mwa avoy fer fout. Mwa mo pa'nn vinn sa, avoy fer sa, sa. Toultan mo dir, kan lesaz pe dir ou get lalinn laba, ou bizin get lalinn, pa get so ledwa. Boukou dimoun fer sa, li get ledwa, li get divan li. Nou bizin fer MSM ale. Ou kone, ena enn proverb ki dir ou, kan enn gopia rant dan enn pale, li pa vinn prins li. Pale la vinn enn sirk. Si nou les li la, pei la vinn enn lanfer. Me pou nou reisi, priorite de priorite, se pa, hein, mo pa'nn gagn sa, mo kit Parti Travayis. Mo rakont enn zistwar avan mo termine. Guy Rozemont ki ti lider Parti Travayis avan sa Seewoosagur. So frer ti apel Philippe Rozemont. Dan minisipalite, eleksion ti sere dan Port Louis. Ti kif-kif. Ti bizin eli lemer. Guy Rozemont, so frer Philippe, Parti Morisien ti apel sa lepok la. Aste li. Aste li ek kas. Li vann lalit, li vot pou kandida Parti Morisien vinn lemer. Pa Travayis. Apre ki li fer, Philippe Rozemont? Li vinn get sa Seewoosagur lakaz pou explike. Pou donn enn rezon ki fer li'nn vote, li pa dakor ek sannla, li pa dakor ek lot la la. Mem touzour, mem kouyonad. Mem mo ti ouver laport, mo ti zanfan, ouver laport, fer li rantre. Lantouraz. Letan li pe explik mo papa, kikenn pe tap laport. Mo papa dir mwa, "Beta, al ouver laport." Lantouraz sa, pena sonet la. Mo al ouver, kisannla? Guy Rozemont ki pe rantre. Anmemtan, Philippe Rozemont pe sorti dan lale. Guy Rozemont, so frer, trouv li. Ou kone ki Guy Rozemont ti fer? Li dir, "Eta tret. To'nn vinn la." Li sot dan ler, li bizin, parski Philippe ti ot. Li sot dan ler, li bizin enn koudpwin. Philippe tonbe, disan, mo papa vinn separe. Li dir Philippe, "To nepli pli mo frer depi zordi parski to'nn vann Parti Travayis, to'nn ale." Eski ou kone, letan Guy Rozemont pe mor, li dan lopital, mo al vizit li ek mo papa, ti ankor zanfan. Dan nou pe koz, mo papa pe koz ar li. Ners vini, dir li, "Misie Guy, ou frer sot Lafrans," parski Philippe Rozemont gagn kas, inn al Lafrans, li. Li dir, "Ou frer sot Lafrans, li vinn get ou, rann ou vizit parski li kone ou bien malad." Guy Rozemont drese lor so lili. Zame mo oubliye sa. Li dir, "Mo frer? Mo pena frer mwa, madam. Sa frer la inn mor depi lontan, sa." Li dir, "Li apel Philippe." Mo papa dir, "To frer Philippe sa, zwenn li." Li dir li, "Non, mo'nn fini ar li parski li'nn vann Parti Travayis." Sa ki apel travayis. Pa kan ou pa'nn gagn job, ou pa'nn gagn plas, ou dir mo pou kite, pa pe rekonet mwa. Lalit la, se bizin tir MSM. Sa ki lalit la, sa ki priorite. Ou bizin konn vote, servi ou lespri, pran ou destin dan ou lame. Kouma nou dir, kismat ke chabi tumhare hath mein ba. Ou kone SSR, se li ki ti invant sa fraz la. Linite dan ladiversite. Se nou sans sa. E ou kone ki Sir Seewoosagur ti dir dan eleksion 67? Mo sagrin parski mo trouv nou pe rekile, lakoz sa mo pe dir sa. Ou kone ki li ti dir? Kan ou al vote, pa vot kouma enn Indou, pa vot kouma enn mizilman, pa vot kouma enn kreol, pa vot kouma enn Sinwa. Vote avek enn vibrasion de liberte dan ou leker e vot pou Parti Travayis pou nou resi amenn lindepandans. Li dir kan ou vote, mazinn lavenir e pa mazinn lepase. Mazinn lavenir ou zanfan. Mazinn Lil Moris lib ek indepandan. Mwa osi mo dir parey. Kan ou vote, parski mo trouv sa pe vinn tro fou. Pa vot pou enn Vaish. Pa vot pou enn Ravi Ved. Pa vot pou enn Babuji Maharaj. Pa vot pou enn Rajpoot. Pa vot pou enn Tamil. Pa vot pou enn Telugu. Pa vot pou enn mizilman. Pa vot pou enn Sinwa. Vot pou kandida Parti Travayis pou nou amenn laviktwar la, dan sa prosenn eleksion la. Sa ki ou bizin vote. Nou ena enn nouvo lelan ki nou'nn pran la. Sa bouldozer la, personn pa pou aret sa, hein? Mo'nn deza dir, mo redir, tan ki mo la, ou pena pou per. Nou bizin mars lame dan lame. Parski mwa, mo krwar li, Sir Seewoosagur ti krwar li, tou dimoun dan Parti Travayis krwar li. Parski nou enn pei. Nou enn nasion. E nou enn destin komin, ansam ki nou pou resi. Mersi, bann kamarad.